Bir YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AirPods'ta az ses geliyor sorununu nasıl çözüm ulaşabileceğinizi bu videomuzda siz saygıdeğer izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. iPhone ve iPad'de ayarlardan erişilebilirlik ve AirPods'a gidiyorsunuz. Sonra AirPods'unuzu seçin. Mac'te ise elma menüsünü tıklayın. Sistem ayarlarını seçin. Kenar çubuğunda erişilebilirlik seçeneğinden sese tıklayın. Sonra yine AirPods'unuzu buradan üstüne tıklıyorsunuz. Yani burada aslında AirPods'unuzun sesini yükselttiğiniz takdirde az ses geliyor sorunundan direkt olarak kurtulabilirsiniz. Buradan ses seçeneğini en sona getiriyorsunuz. Sürgülü bir yapı bulunmakta. Bunu getirip kaydet butonuna tıkladığınızda AirPods kulaklıklarınızdan az ses geliyor sorununu direkt olarak çözüme ulaştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları teker teker takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.